Akulliit inuerutinngikkallarmata tassani piniartorsuusimasoq Ferdinand Møller maanna Qasigiannguani najugaqartoq piniarnilersaartoq aallakaatilerparput. Tassa uanga inunngorpunga massakkut akulliit illoqarfiata kujatinnguani nuunnguaq taassuma qaani tassaniikkami niuertussaqarfia allallu Kupiup tunnianut atortui tamarmik. Piniartuinnarnik inoqarpoq. Aalisartuinnarnillu, piniartuinnarnillu. Sumi immikkut akissarsiornermi naamik. Kisianni ajorsarnanngitsoq nunannguaq tupinnartoq. Uggorisimavara allaat immaqa inuttut toqusutut upillugu qimannialeratsigu. Tassa pissutaavoq qimanniarneranut inuit kalitserneqarneri. Uatsinni eqqarsaatigineqanngilaq qimannissaa. Meeraagattalu qatanngutigut ataatavut tamarmik piniartorsuummata ajorsarnartumik takkuigineq ajorparput. Kisianni tassa raajarneq aqqutigalugu fabrikki tamaani napparneqarmat tassani inuit eqiterneqalertik nunataqqanna piniarnerup tungaatigut, aalisarnerup tungaatigut ajunngikkaluaqaluni allanngoriartulerpoq. Unnuagaluarpoq, ulluugaluarpat tamaat angallassuit imaalioramikku. Kisianni nuunnissami isumaqanngilluinnarpugut. Tassa ilitsoreerpugullu Qasigiannguit akulliit pigisarigaat. Tassa uanga meeraavunga ataataga utoqqanngorersoq ataatagalugu. Taanna kalaaliunngilaq uersagaasimagami Nuurimiuuvoq. Tassalu oqaluffigineqartarpunga uanga Nuurimiuuneqarlunga. Angut qaqortorsuaq nujarsui qaqortuinnaat qiiunngitsut qaammanermut qajarsuaq. Qajartortarpoq. Ilaanartarpoq. Tassa meeraallunga maani pisorusaalerama unnukkut taarsileraangat apersuiartortarpunga piniartunik tikittunik. Taava oqartarput qallunaartarsuarput aaqilaluaqaaq. Tassa nuannaartorsuanngortarpoq allaassanngimmat ataataga. Taamanikkut suut pisarineqartarsimappat? Tassa qilalukkat puisillu. Assorsuaq kangerlussuit marluk. Immaqa tassa nuuttaaniikkatta. Soorlu alanngorleq pavunga miili sisamat qinngortusseqarami. Kujallerlik taanna qinngukinnerugaluarluni. Puiserparujussuineq ajortarpaat. Ataatakkut, angajukkut, tikiussuipput imannaannavivissuaq. Massakkutut uurinnguaq pisariaqanngikkallarmat kalaalimerneq tungaanut. Inuit nuannaartorsuit taannagu kalippoq, taannagu kalippoq. Ilaapalaartaleraat assut nuannarisarlugu. Tassa taamanikkut niuertorusiuvoq ilaatinnguamik pisarpaat Kaaltuppiarsinni immaqa nalunngilarsi asuki. Kaaltuppiarsinni. Taava periaqigami tassa Kaaltuppiarsinni soqarnialerpoq kitaanut Akunnaamut allalerluni. Tassa niuertussaarunnialerpugut. Assut tamakku utoqqaat oqalupput pequtissat kisimi ernumanarput. Suut nioqqutigisaramikkit taamanikkut? Suut nioqqutigisaramikkit taamanikkut? Tassa allaasit paatiguinnannguanik allaaseqarput. Tassalu utsitsiatta Ilulissaliortarput. Taamaariaqarami tusalerpugut Laaseraarooq. Sunaaffa Laaslangi Imaat Saqqarmiu taartiginiarpaa nuannaartorsuanngorput. Tassami tamatta assut nuannaarpugut aamma qallunaamik sungiutereernikuugatsigu. Tassa 1905-imi tikippoq. Tassa taavannga Saqqamiit. Tassa tikinnera tanalaani suli aquuteralaqanngilaq. Imaattunik pujortuleeqqanilluunniit taqqavani naamik. Kupiup pigisaa Qasigiannguani arumaniugunarpoq. Taanna kisimi pujortuleeraavoq. Taamaallaat tassa tikittussanngormat assut taanniivertussassarput nalullugulu inoqaneruttuusoq. Qilanaarigatsigu. Taamaalluni Nuummi aggersooqaatigaat taakkuugunarpunngooq. Nueriallarami uminamik angallat aakajaaq ipunganilu ingerlasorsuaq tupinnaqaaq iputtoqanngilaq aquuteralaqanngilaq nipia soorlu saimminarpalaannguaq tassa pujortuleeraasimasoq sunaaffa. Tassa aatsaat pujortuleeqqamik takullusi. Tassami aarumaani saneqqullugu aatsaat takulluta. Tassa atitsinnut sissarsuarnut talikkiartulersoq. Tassa qulangersimavarput. Ila inuit takornajaat aasarissuaq timmiallit ilupaarussillit. Uagut aasarsioruttulersugut. Sunaaffagooq Nuummiut qavani. Suut taamanikkut nerisassatni nioqqutigisarpaat? Tassa timiussiassakkut, timiusakkut Qaqortukkut. Mamakujunnik takuneq ajornaqaaq. Massakkut unaamik pinngilaq. Tassa kisimi najoqqutissat nerisassat tamakkua. Meeqqalluunniit immikkut sumi mamakujunnguanik pisiassaqanngillat. Sukkumanngertukkut, paarnarsuaq Qaqortukkut. Sukkumanngertukkut. Paarnarsuit makkua, nuisarsuit. Nioqqutigisarpaat? Suu, nioqqutigisarpaat. Tassa atertugut aarimmi nioraleriallaramik. Angut mikisukullannguaq anginngitsoq. Sunaaffa tassa niuertussassarput. Tassa pania nukarleq tallimanik taamanikkut ukiulik. Uanga aamma tallimanik ukiukarlunga tassami suli tamassa inuuvugut taannalu. 83-inik ukioqarpusi massakkut? Suu, 83-eqarpunga. Massakkut taamanikkullu tallimaannannguanik ukioqarpunga. Tassa qavani massakkut akulliortukkatta Kujataata tungaani niuertoruseqarfimmi illut marluinnaapput. Avannarlerli tassa massakkut akullermik taasagaat tassa Issiffimmi ateqarpoq. Tassani illorsualiulerput tassa 1905-imi sassimilu inerlugu. Tassa qaarsorsuugami akulliit ilami siullermi massakkut inuit sianiissimasut. Tassa Jaaku dronningikkut illuat issorsuarneqarmalik, issorsuarmi toqqavilik, pertinnialerpaat tassuuna illorsuaq napparniarlugu. Ugga ukutsinnguani qanittunnguuvoq. Qaarsorsuaq avugaatasoq. Soorlu tamaana nappassagaluaraat. Tassa taamanikkut Kaali. Taanna ilaatinnguartungaani niuertoruseqarpoq sanasuuvoq. Tassa ataatakkut oqaluukkaluarsimavaat ugguuna qaarsoqaatigut nappassuup illorsuaq. Naamik una illu piissooq. Tassuunalu nappassooq. Soorunami samungarsuaq isiginnaarpagut. Meeraagatta isiginnaarnermut naleqqukkatta. Assallugu, assallugu, assallugu. Samungarsuaq assareeramik ujaqqanik nakkaatitsivigalugu. Tassami massakkut suli napavoq. Kisianni malunnartarpoq innarluuteqartoq. Tassami toqqaviaajorami. Kisianni taamanikkut iluarnerpaat. Meeraagassi ataatat piniartorsuusimavoq. Ilaana. Qanoq inuusarpisi taamanikkut, piniagassat malippisigit? Tassami piniagassat kisiat malersorneqarput. Taakkuninngaanneersoq inuussuteqarpugut. Atisaqartutalu sualummik isikkatsigut. Tamakkuninngaannavik. Siku allaluunniit kummi takusassaanngilaq. Tassa ullaakkut itertarpugut Issittorsuaq, illugut ilui qisuit, silataajissut kiassui. Kina illumi akiliissuga, kina illumi orsiminut qullerminut akileraassuga. Massakkulli illugut makkua. Ukiortorlu ukioqatigisarpaat. Makku kiassaatit takuakkamik. Issittaqigami massakkut aamma. Taamanikkut suna qaammarsaatigisarpisiuk illup iluani? Tassa qulleq ukkusissaq. Orsuk aavarlugu. Sualummik eqalussuit tiguit annerusumik orsoraagut. Tamassa tassa aatsaat sunaaffa qaamasoqartuatsiaq. Aamma igaffigisarpaat? Ai. Taamanikkut aamma qulliit meeraanissat nalaanni igaffigisarpaat? Naa, kissarsuuteqarput ulamertorsuarnik. Angisoorsuarmi igartallit. Immikkut herinngeqaraluarpoq siilittorsuit mitiligassaanngitsut. Igaleqarput illut tamarmik. Tassa sunut kaffimulluunniit unnaavimmut allamulluunniit atugassat tassuuna igalerpaat. Ataatat piniartorsuusimavoq, aamma illit ilinnit ilisarisimannittut oqaatigisarpaatit piniartorsuusimasutit. Ila. Qanga piniartornngornissat ilinnialersimaviuk? Tassa piniarnera eqqaamavara qulaaluani ukioqarlunga aataami piernarpunga. Meeraagaluaqaanga kisianni tassa imaappoq. Taamanikkut piniartunngorumasoq ataatamini assut naakkutigineqartarpoq. Oqaqqissaartarpaa imanna tikisertarpagut. Piniaq katerligaaniiginnaq piniagaagallarmata. Malersugaannatik. Taamaattumik tassa ataatama oqaluttarpaanga inuusuttut piniartunngoraluaruit. Qilalugarsuit mianersuutigiumaarpatit. Tamakku uumasorsuupput nakuarsuit. Tassanngaannarujussuaq soorunami inuppassuit aamma ajunaarutigisarpaat. Una inerteqqutigilluinnarpaa. Qilalukkamik qannami kapisiniaqinak. Sarpiisa angumeriallakunik qaannalluunniit sequmissuaat. Sunaaffalu tamanna uanga aamma atorumaarpara. Tassa imaat upernassaleraangat ammassaat nalaanni, aataallu nalaanni, pavunga Kangerlussuarmut avannarlermut tamatuma tungaa innarsuarnik ulikkaarami ilummut. Tamaani innarsuarmi ammassaat punngaleraangata innarsuup ataani. Tassa qajarpassuit sanileriiaatsit qamasarsimavaat qilalugarsuit. Tassavannga majoraangamik ammassasuit nillikartut puissapput. Taamaaleraangat tassa kisianni kapillugit. Nunamiik. Qaannamiik. Qaannamiik. Suu innarsuarmiikkami qajatalinngaannartoq. Tassa tamanna ilaaffigisimagamiuk ataatama assorsuaq mianersuutigequgaa. Qilalugarsuarmik kapisiniaqinak. Naakkiarneq ajunngeqaaq ulorianaqaraluaraluni Kisianni kapisineq navianarnerpaajuvoq. Sukkanermut pavunga pisarami kaavittorsuulluni. Inuttanilu sukkut pakakkuniuk kisianni qilerlugu tamaat morsugullugu. Tassa tamanna qaangiussimalersoq uanga piniartupajunngorpunga. Angajugaluara toqoriarmat uanga sassarniama saalerpunga. Nukaralu Jensi tassa tamanna qajartupaluttaleraannut. Qassinik ukioqarlutit qajartoqqaarpit? Qajartoqqaarpunga piniarnermut, qajartoqqaarpunga tassa qulaaluanik ukioqarlunga. Qilalukkamillu pernarlutit? Qilalukkanik tassa pernartalerpunga tamatuma kinguninnguagut. Jaaku Thorningi assut uanga malersorsimagakku piniarneratigut. Kisianni ilaanni assut naversittarpunga. Pileritunermut ingiarniarlugu ilaanni qilalukkanik kalersiuttarakku. Kisianni tamannali uannut perussaataavoq. Pikkorississutaalluni iluassorsuaq. Tassa taamaallunga qassinik-una ukioqarnera puigorpara. Aani uatsinni ilereersoq. Malugilerpara tassa talerpimmata tungaa nukillaariartortoq. Tassa unerrakkalu sivillugit nakkaallugillu. Sunaaffa tassa immaqa sunaasumik immaqa nukillaarnerusimavoq. Taamanikkut nakorsaq ukiumut ataasiaannarluni takkuttariallarmat nakorsiarnerluunneq ajornaqaaq. Taamaallunga tassa misilinniartalerpakka qilalukkat. Tassa Jaaku malersuiorlugu tamaani. Ilaanni tassa pioraluarlunga kalerriukkaangaanni assorsuaq navertarpaanga. Kisianni tassa naqqiummerneq ajorpunga pinngitsoornanga atorfissarigakku. Taamaallunga qilalukkamut naalittukasiuvunga. Sunaaffa tassa. Ila amerlaqaat allattorsimagaanni mappersimangaatsiarsuussapput immaqa. Qilalugarpassuit pisaraakka kisimiillunga ilaqarlungalu. Taamaallunga tassa talera nukillaarpoq. Aanimmi eqqaamaguniuk nalunngilaa. Taamanikkut upernassakkut 1900 immaqa 25 eqqaani. Taamaagunoq. Ullormut avalaffiginnittaraluarama kalerriinermut tikillungalu oqarpunga tassannga avalaffiginnikkuma saatsinni qeqertannguamut kanunga alianaattumik atilimmut niuinnaruarpunga. Kingorna allaamik aatsaat qilalugarniarsinnaavunga. Eqqarsaatikkullu aalajangiullugu unalu kisianni ataatama inerteqqutaa naalanngissagukkit nuannarinngikkaluarlugu. Qilalukkamik kapisiniarlunga piukkuulerpunga. Alianaattumillunga anorlersorsuanngortoq kujataata tungaaniit sikusi tamaana assuatigut qilalugaq takoriarakku naleqqersorlugu taanna qeqertaq ituillugu ikisinnarlunga avalaffigalugu iluatsillugu. Tassa aamma unerrakkalu kiveriaraluarlugu aamma nakkaagakkit qaannama qaanut aamma tassa qilalugaq kalerrippara. Tassa tamanikkullu piniagaannaat urimullu allamullu atugassarsiutaammata. Assut nuannaarunnaarlunga nerriummerlungalu assut. Isumaagaliarpara kapiseriaraluassallunga. Assorsuaq upernassaagammi aprilimi anorleraluarlunilu tassa qatsortorsuanngortoq. Tappavunga sikuornillugu qanillillugulu unikkama. Uninngalerlungalu siutikka iluarallarmata taqqava kujatinni qilalukkaanerneri tusarpakka. Tamaangalu imaattunut sikup kaavalernanut sinaata killinganut kaavalernanut unillunga. Sivisuumik qamaniarlugit tassa iluatsippara angisorujorujuk sinarsuttuunik pisaramikkit tamakku Qilalukkuut toqqarsuit taamaattorsuaq. Tassa iluatsinniarsaralugu tassa iluatsippara ajornaqaaq. Tassa misilikkaluarnialeqaakka pillugu. Norsara tigulagu unarrakka tiguinnarlugit. Illuanik ikiorserlugit. Ajornaqaarli sarpissui isikkama ataaniikkamik tassa imaakkami qilaluaq naalikkaanni assorsuaq ima patittaramiuk uumavissaanngitsumik. Tassa nigumiallanniariarmat avalassaajallanniariarmata tassami singernersuatigut kapigakku tassa soorlu immiup iluaniillugu. Tassa tamarmi pujorsuugami. Avatara nakkartittukassaavara nusittaananga. Tassa taamaallunga unngariarlunga ineralerpara, inerarlugu aammaluunniit iluatsikkakku ajornaqaaq. Aallaallarakku qilaanngarlugu. Kisimiillungalu sanarfisinnaanagulu. Nalunagu piniartunik alattinaattarallarmata inuit takussagaannga. Taamaariaqigami taava una avannakkut paati qilannguarpalunnereersittut ilaalu inuttaajorsilaartut. Nalunngilakka uannukartut. Sunaaffa soraluara tamaana iisaajugaluaq. Una illoqarfitta saqqaassikuummat tassuuna ikilluni paanngarsimagaanga. Oqarpallariarmat ajaarlunilu qilaluaqaat qanoq naalippiuk, naalinngilara kapisarsuaruna. Tassa taassuma napputiguttoorpoq. Tassanngaanniit tassa uerivunga. Aap. Arlalissuarnik kapisivunga qilalukkanik. Kisianni tassa piniarnerup navianarnersaa qaannamik. Tassa ullaakkut uanga tassa qajartortarfigaara taanna Kangerlussuup alanngorliup tungaa Qutaarlussuaq pavunga. Ugga puiserpassuarnik kujaterput ulikkaartoq natternittut allattuinillu arlittaraat. Tassa orsuit, orsut akissarsiutaagallarmata orsoqarnersiorlunga tamaanga. Soorunami piniagassalissuummat pitaqarneq ajornanngeqaaq. Kisianni aana ajoqutaa anorliussaannik qimaariarfeqanngitsorsuugami tamanna. Assut Qutaarlussuugami qaannamik nioriarneq ajornartoq. Kisianni tassa nikalluutiginerup piniarfigilerpara. Tassali ullut ingerlatillugit piniakkat malersoratsigit. Sualummik upernassakkut aataarsuit juunip aallartilaarnaa uggami juunikkunni tikikkaangata. Tassa piniartorpassuit pisoorsuanngortarput. Aataarparujussuit juunip pingajuani akulliikkaajallattarpaat. Akulliinuku qeqertat ikikitsunnguamik soorlu nunavimmi avissaaruteqaannarlutik. Avunnaasarpassuit tikioqqaleraangami nuanneqaaq. Piniagarsuatik iluatiginngikkaat naakkinnittorsuit. Tassa uagut meeraalluta nipisanniaraangatta akulliit tamaanga saqqaani kangerluit ilaannut. Tikilertarpugut tussaami umiaq aggersut nuanni ajornaqaaq. Tassa niuffiortut tamaasa teqersuarnik tunioqarlugit. Sualummik Iisaannguakkut tikikkaangami sunaaffalu tamakkua qajaqatigisalerumaarlugit. Tassa oqaluasaassapput ajunngitsumik neqeroortarniarit pillanngunarsarniarit. Upernaakkummi sunniartarpisi? Ha? Upernaakkut sunniartarpisi? Tassa upernaakkut tamakkua aataat. piniagareeraatsigit eqalussuarniartarpugut umiatsiaamik kisarluta. Sikuleqqaarnera tassa imaakkajuppoq januaarimi. Tassa qassuterpeqartarpassuaqarami qassuterpassuaqartarpoq. Tassa imarnersat sikuppata. Tassa aajuku aallaqqaarfissagut, qassutit aallarutteqqaarfissagut. Tassa qeqertarpassuit qassuterparujussuarnik. Tassa nivinngaarertut tassa siku, uggami siku imaat qitsullerarunnaarpat tassa maanneq aallartittarpaat. Soorlu imaappoq puisi alluisigut tassa oqartarput maattut. Ikamiut aamma tassa uaniikkami sannguatsinni. Tassa ikamiut miut ilummukartut, akullermiut silammukartut. Tassa aallaannikkunilluunniit aallaannimit qimassinnaanngilaat. Tassa puiserpassuit imminnut kalerrisaatittutuillutik. Tassa taamanna seqquleraangata tassa tamakku aallaannimikkunut aallaat puiaqqilersaramikkit. Ullaakkut aallarunik unnuk luinnanngitsut tikissaapput tassa qimussersortai qaanut ingillutik. Tassa tamakku imaattut pisuttut angusaat tamaasa usersuuttaramikkit. Taamanna qassussinik takusaasaleraangamik ullaakkut imaat maattut aallassaapput qimussersorsaat tamakkununnga qeqertanut qassusiassapput. Allat qassutaat tassa takusarlugit namminerlu qassutitik. Tassa tingoqqassuat ila ikioqatigiinneq tupinnartumik nuannersoq. Taamaattumik aamma kingulissuusarami ammit tunisaapput kisianni aki suunnginnamik iluaqutaarpianngitsoq tassa puisoorsunnguaq kisimi iluaqutaaneruvoq. Ameq 45-qarunarpoq taamanikkut. Qanoq massakkut najoqqutissanik akunnatsigissagaluarnerpoq. Timmissanimmi suut piniartarpisigit? Tassa appalissuusarpoq ukiakkut. Appanikkaangami sikkuttarpai. Sikkukkaangagit tassa qimussimik sikoqqaaraangat. Tassuna tamaat ujarlugu apparpassuarnik aamma pisaqartarpugut. Aasaanerani ammassaat saniatigut allanik piliniartarsimavisi? Tassami eqaluit aalisakkallu tamakku saarulleqanngikkatta aamma uukkat panertiterlugit assorsuaq pilinissaq imaattorpaat tukummattarpaat. Nuannersorujussuarmik ingerlaaseqartarput. Tamannalu taamaaluartortoq uagut tassa piniartunnguartali qilaluarniarneq qilaluaqalillaraangat annerpaamik sammisarparput. Aamma imaannginnami piniartamarmi qilaluarniarsinnaasut. Piniartorpassuaqartarpoq qilaluarniarneq sapertunik. Suna patsisigisarneraat immaqaluunniit tassa piniarnerisa qanoq iliuusii nalugamik pisimaneq. Kisianni tassa tamakku pereeraangata tassa aqisserpassuaqartarpoq aamma. Taamaattumik massakkornik ajornerusutut oqaatigineqarsinnaanngilaq tamakkununnga piniartunik naammattunik inullit. Tassalu uagut inuerusarneqaqqaarnialeratta uaguinnaanngitsut assorsuaq kamattarput. Suna pillugu nuna taamannak aalisagaritsigisoq qeqqanillu allarpassuarnillu qaleralinnillu aalisagalissuugami taqqanna. Qimatsinniaraat. Ilaanni assut naveersittarpugut tamakku qallunaat palaanittaajortarlugit. uunga kaartortarpagut. Uanga qinnuteqarsimagaluarpunga arlaliutta immaqa sisamaalluta nuukkumanata nunarput taamaajunngitsugisoq. Piniakkanik taarsiiffigineqarsinnaannginnatta taamaattunik. Kisianni tassa taanna suna kimmeriusimanerpa taamanikkut akulliit nalaanni inuerusaasunut inuerusaasoq. Tassagooq suna timivisiassannguarluunniit sukkunnguarluunniit pisinnaanngilarput nuukkumanngikkutta. Massakkut tusartalerpagut tamakkua piniartoqarfiit kingumuutitsinniassarigaat assiginik inuttassaqanngillat naamerluinnaq. Massakkulluunniit ilinniagassatut allatut ilinniaqqaanngikkunikku piniarnaluaat. Iluanngitsorsuarmat una ingerlatsileraluaqigaatigut. Taamaattormi nammineq peqqilluni inuuniarneq ajornanngikkaluarpoq. Kisianni imannak utoqqalereerluni taamanna sulinerinnaap tungaatigut akissarsiniarnissaq pillugu naamik iluanngilaq. Uagut aamma ajoquteqartarata napaateqartarlutalu. Tassa massakkut utoqqalinersiutinnguit isumalluutigalugillu allatut ittumik inuuniutigisarpugut. Tamakkuninnga eqqarsartut tupinnaqaaq inutsialaasimassusi. Ima isumaqarpit massakkut akulliit inuuneqqissagaluarunik piniagassat aamma taamaaginnartut imaluunniit? Naa, piniagassaat taamaaginnanngillat. Tassa suli massakkut taqqavungallaat pulallutik anillutik qajarniussuit imaaliorpaat. Ima taamaaliorneqartillugu tamakkunannga piniakkat uninngavigisinnaanngilaat. Naamasartut tamakkua uninngavigisinnaanngilaat. Kisianni tassa alisagalissuugami taakkunatigut iluanaaruteqarnissaq ajornanngilaq. Eqalunniartarallarassi sumut eqalunniartarpisi? Eqalunniartarallaratta eqalunniartarpugut uppissuumut pavunga. Tassa aamma silarsuarmi nunat alianaannersaat. Kangerlussuaq, tappavungarsuarujussuaq, nerukittorsuaq. Tassami sermersuaq qanoq tunnguanngorlugu aatsaat eqalliarpugut. Eqalulissuaq assorsuaq. Soorlu akullermiuinnaat passukkallaramikku assut mianersuunneqarami. Imalluunniit killingani eqalummik eqqortuisoqassanngilaq, erlaviiasoqassanngilaq. Tassa tupitsa killinganiissooq itersaliaq angisooq. Tassa suut soorlumi imaanut uliguttarfianut ilisinnaasat tamarmik tassunga ilioqqarneqassapput. Tassa ukiuppat tamakkulu piliniat qimaguppata terianniat nerisassaat. Taamaattumik eqaluerukkiartunngilaq. Kisianni Qasigiannguit inuppassuaqalernerat akuuteqalappassuillu angallataalerneri pissutaallutik massakkut kisiat killilersugaalerpoq. Orpissooq immaqaluunniit massakkut eqalunniarfissaajunnaarallarpoq. Eqaluit tupinnartut appallarissuanik nerpillit. Tasersuit tappavannga sermimmi kuussuit, kuuttorsuit, isortorsuugamik. Aa, nuanneqaaq, assorujussuaq, sualummik uagut puertulerannguarput nammineq uanga sanaara angallatigigallarakku. Tassa ulikkaavivillugu tikikkaangatta. Taamannarujuk inuit tamarmik pissarsissapput. Ilaalu piumagutsigit pisisinnaasut pisiarisarlugit. Kisianni massakkut eqaluit assorsuaq ajornarsipput. Aamma Kangerlernut qinngorsuaq panna aamma siullermik taamaakkaluarpoq. Aamma tassa tamakku pissutaallutik aquuteralaallu pissutaallutik inuillu killormortut pisuullutik. Tassa eqaluit aamma assorsuaq ajornarsipput. Silasiortarneq tassa uanga angumerisitoqaara utoqqarpassuit najortarakkit. Tassa qila taamaalisooq oqaatigissagaat immaqa qanittukkut ila massakkut silasiutinilluunniit pitsaanerupput. Tassaana ilaanni qajartorama akullerniit taqqamani akulliit kujataani qajartorlunga allaaqqissuaq qattungassuaq. Tusaagaluarpara ittussuaq. Sunaaffa tassaana uersuaaqqariartortoq. Kisianni soqutiginnginnakku sungiussimaqigakku angalaneq. Kisianni ukua appannguit siorarsui aputituut imaanutigisut takugakkit aatsaat. Ajornaqimmat tassa sukatipallaariarsinnarlunga oqqumusallungalu tassa immaqalaannguaginnartoq. Tassaana uersuaq tikiuppoq. Ingerluni ilutassa nunaarulluni. Tassunga una kisiat eqqaavara akulliit ikerasannguat uniorukku. Tassa kisianni nunasiassara aana Qeqertarsuaq. Tassa kisimi. Tassa paasilerpara qajara assumullu oqqumullu mallup assorsuaq angallatsileraa tassa paasivara nuna assuanut pillunga. Assut qujallunga periallarakku tassa taanna ikerasannguaq imaakkami akullernut imaalilluni, sallermi imaalilluni qummuqaartarami assut. Inuppassuit qajarpassuit tassuuna kapputtoorlutik aamma ajutoorfigisarsimavaat. Uangali qiteqaannarlugu tassa pulakasikkakku paasivara qajara iluamik makitatikkuminaatsunngorsimasoq. Aammalu tassuuna illut ataatigut tulassinnaananga kisianni avannarlikkut ikerasakkut anillassinnarlunga aatsaat. Taamanikkut Kaalinnguup amuaraanga oqartutut tusarpara sooruna qaanna taama oqimaatsigisoq. Ileqimisaannginnarpunga nalugakkumi. Kitigaassaariallarama amminilluqarleqarlunga oktobeqarmat. Tamarmik millullutik uppatikkanillersuit. Sunaaffa tassa qilersiumma soorlu tuiup sukattarnerisigut. Qilersiumma killingani amerlasuupput tunninngua. Tassuuna kivilerlunga. Tassa taanna utoqqaq oqarpoq. Tassa ikerasaq naammattoorsimanngikkukku uaneralaannguaq kivissagaluarput. Taamanikkut anorlersorsuugami assorsuaq. Tassami oqartarpugut saqqarsarneq anoraangallarmat saqqarsarnermik taasaratsigu qavang. Anoraangallarmat pigaluaramitigut itigaramitigut saqqarsarnissaaginnarpoq.